Merhabalar arkadaşlar. Liverpool-Bournemouth maç sonu değerlendirmesine hoş geldiniz. Ee, Premier Lig 2025-2026 sezonu hayırlı olsun öncelikle. Değerlendirme ve maça geçmeden önce Liverpool'un oyuncusu Diego Jota'yı da analım. Sevenlerine, Liverpool'a, ailesine, tüm herkese başsağlığı dileyelim. Premier Lig'de de bu hafta galiba ilk açılış maçından önce Diego Jota'yı anacaklardı. Bugün ben aslında Liverpool'u biraz da onun için daha böyle istekli, arzulu bekliyordum ki öyle oldu. İlk 10 dakika sadece İlk 10 dakika hızlı girdi maça. Sonra bir duruldu. Bournemouth bir dengeyi sağladı. Ama sonra yeni transferler özellikle kadroya geliyorum şimdi sofadan. Yani Liverpool'un genel anlamda savunma bekler dışında Van Dijk ve Konate'nin yanlarına bir stoper daha gelmedi ama onun dışında kalan bütün iskelet çok korkutucu bence. Özellikle ileri üçlü dörtlü. Ekitike'nin gelmesi, Muhammed Salah, sol tarafta Gakpo, arkalarında Ekitike'nin arkasında Florian Wirtz. Onların arkasında McAllister ve Szoboszlai ikilisi. Onları da geçtim. Bekler yani full atak. Yani Arne Slot yönetim bütün tuşlara basmış. Resmen hani biz hücum oynayacağız, gol atacağız, gol atmak istiyoruz. Ama dezavantajı da defansları kötü. Bugün özellikle Konate çok çok kötüydü. Ama ilk maç olmasına rağmen ya tam bir Premier Lig maçıydı. 2-0 Liverpool öne geçti. İki güzel gol Ekitike ve Gakpo'nun golleri. Ee, Özellikle ilk gol Ekitike'nin tam bireysel. Orada hiçbir şey yokken 3 kişinin arasından topu verip McAllister'a koşuya devam ediyor. McAllister da görüyor onu. Şansa top Ekitike'nin önünde kalıyor. Vuruyor gol atıyor. Burada Bournemouth'un tabii savunması da yani Senesi ve bu Diakite galiba yeni geldi. Kötülerdi. İkinci golde de Gakpo böyle. Yani ceza sahası kendi yayını sol tarafından alıyor topu. İçeri kadar giriyor yaydan. 2-3 kişiyi yatırdım derken hop köşeye vuruyor. Golünü atıyor. Çok güzel gollerdi. E, 2-0'dan sonra Liverpool tabii biraz daha düştü oyundan. Biraz daha rölantide oynayayım dedi. Semenyo faktörü var karşı tarafta. Yani Bournemouth'u ben geçen sene de aktif izledim. Özellikle Tottenham ve Manchester United'ın maçlarında çok çok iyi oynadılar. Özellikle Kluivert da geldikten sonra takıma daha etkili olacaktır. Son 8-10 hafta çok çok iyiydi Bournemouth. Bu sene de öyle iyi iddialı oynayacaklarını düşünüyorum. 2-0'dan sonra tam bir Premier Lig maçı 2-2 oldu. Anfield'da herkes böyle bir şok. Ondan sonra gene yedeklerden oyuna giren Federico Chiesa. Yani geçen sene neredeyse 10 maç oynadı oynamadı yanlış bilmiyorsam. Girdi orada karambolde 3-2 gol attı. Taraftar çığlığı çevirdi. Ondan sonra 90 artılarda da Muhammed Salah yani bu kadar yapılan transfere rağmen dedi ki herkes sakin olsun arkadaşlar ben buradayım. Golümü de atarım ilk hafta. Kendi bireysel çabası golünü attı. Gerçekten çok güzel maçtı. Çok keyifliydi. Ee, Yeni oyunculara değinecek olursak Frimpong'la Kerkez. Yani Kerkez Semenyo'ya karşı oynadı. Fizik olarak Semenyo çok üstünde olmasına rağmen bence çok ezilmedi. İyi mücadele etti. Frimpong kötüydü. Yani o Leverkusen'den alıştığımız Frimpong gibi değil. Yine hızlı süratiyle bir şeyler yapmaya çalıştı ama şimdi ilk maç yani ligde ilk maç. Hazırlık maçları oynadılar sonuçta ama önde Salah işte Szoboszlai'ye alışması gerekecek. Uzun vadede Liverpool'un çok böyle gerçekten daha da güzel maçlarını izleyebiliriz ama şöyle bir dezavantajı var dediğim gibi. Çok gol atabilir ama çok da gol yiyecek bir takıma benziyor. Yani Konate, Van Dijk'in yanına bir stoper bir şey gelmezse yani eski şu kadrolardaki hala duran işte Joao Gomez, Wataru Endo gibi yani böyle defans ağırlıklı oyuncularla olacak iş değil. Burada sakatlara bakalım. Bir Gravenberch varmış. Conor Bradley var. Ama savunmaya takviye lazım. Savunmaya da böyle bir iki ya en az iki adam daha gelirse beklerin zaten yedekleri var. Hani Alisson da iyi kaleci. Ama bu stopere iki stopere de bir takviye yapılırsa Liverpool hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde çok böyle güzel işler yapabilir bu sene. Bekliyorum. Şimdi istatistiklere geçelim. Dediğim gibi istatistiklerde çok fazla böyle bir şeye bakmıyorum. Siz buradan girip istediğiniz kadar detaylı istatistik bakabilirsiniz. Kat edilen mesafelere bir bakalım. 112'ye 112 yani çok eşit koşmuş iki takım da. İki takım da iyi mücadele etti.
Dediğim gibi güzel maçtı. Yani Premier Lig'in açılış maçına yakışır bir maç oldu. Gol beklentisi 2-21 Liverpool'un. Gayet tatminkar. Gayet bu değeri hak eden bir maç oldu. 3 tane zaten büyük şansı varmış. Üçünü de değerlendirdi diye düşünüyorum. Bournemouth da fena değildi ama sonradan işte bireysel oyuncuların ve kadro kalitesinin etkisi burada da ortaya çıkıyor. Yani ilk değişikliği bir bakalım Bournemouth'un kaçıncı dakikada gelmiş? Yani 74'te gelmiş. Yani 74'e kadar Iraola bekliyor ama yani oyuncuların dayanacak şeyi yok. Yani çok fazla eksiği de var. Ya Premier Lig'in bence en büyük sıkıntısı bu. Kadronuz yeterli değilse uzun maç temposunda ya sakatlıklarla vesaire böyle çok boğuşuyorsanız geçen sene Tottenham mesela sürekli sakat oyuncular. Premier Lig'de tutunmak çok zor oluyor. Hele büyük takımsanız yani her mevkinin en az bir yedeğinin olması lazım. Onu da iyi ayarlamak gerekiyor. Yani 74'e kadar değişiklik yapamıyorsun. Arne Slot 60'ta başlamış 2 kişiyi çıkarmaya bak. 2 beki Frimpong ve Kerkez'i çıkarıyor. Kerkez'in sarı kartı da vardı. Hemen oraya orta sahayı üçlemiş. Hemen Robertson'ı değiştirmiş. Sonra Joao Gomez giriyor sağ beke gibi. Yani elinizde oyuncu varsa bunu değerlendirmeniz lazım. Yoksa uzun tempoda 40 küsür maç yapılacak bu sene. FA Cup'ı var. Diğer kupası var. Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Bu kadroya takviye şart. İstatistiklere geri döneyim. Burada benim ilgimi çeken biliyorsunuz hücum tarafında gol olan büyük şans ikisinde de biri geçmiş. Bunu neye göre böyle değerlendiriyor Sofa bilmiyorum. Kaçan büyük şanslar var. Ya benim en sevdiğim rakip sahada topla buluşma. Ya bu aslında bir takım böyle ne kadar hücum oynamak istediği, oralarda ne yaptığıyla ilgili biraz fikri sahibi ediniyor insan. Çünkü 36 kere cezasına girip şimdi 4 gol çıkarmak güzel. Yani burada şimdi her topu alıp ceza sahasına girmek tabii ki bu istatistiği arttırıyor ama her topla girdiğinizde de bir tehlike yaratamıyorsunuz. O yüzden hani 36'da 4 gol fena değil. Ee, Daha da yukarıya çıkabilirdi. Ama bugün Liverpool istediğini aldı. Güzel bir maç oldu. Dediğim gibi yani 89'da Chiesa'nın o golü tam böyle klasik Premier Lig maçlarında özellikle ev sahibiyseniz çok güzel oluyor. Tebrik ediyorum Liverpool'u. Evet arkadaşlar istatistiklerden sonra maç sonu yorumlar için Atleti'ye bakıyorum. Bir de söylemeyi unuttum. Maçın ilk yarısında galiba Semenyon'a bir ırkçı söylen söylem oldu. Tam taç sırasında Liverpool taraf tribünlerinden biri herhalde ırkçı bir şey söyledi. Gitti Anthony Taylor hakeme söyledi. Anons yapıldı sahada. Bununla ilgili de konuşmuş Arne Slot. Demiş ki kulüp yaptığı açıklamayla bunu açıkça belirtti. Futbolda böyle bir şey istemiyoruz. Stadyumda özellikle Anfield'da böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Bunun hakkında uzun süre konuşmamamız lazım. Çünkü böyle bir şeyin bir stadyumu hele ki Anfield'da yaşanması kabul edilemez. Doğru hocam. Maalesef bu durum oyunun parlaklığını azaltıyor. Çünkü Diogo'ya olan saygıdan bahsederken taraftarımız inanılmazdı. Duymadım. Sadece şunu söyleyebilirim ki kesinlikle stadyumda böyle bir şey olmamalı. Aynen öyle yani hiç sevmediğimiz yani artık öyle ırkçılık falan ne işler hocam yani. Premier Lig'de de olacaksa o işler. Yani her yerde var. İnsanın önüne şeyine geçemezsin ama bu kuralları en sert uygulayan, en güzel uygulayan liglerden biri. Tebrik etmek lazım. Arne Slot normalde skor 2-2 olduğunda hangi oyuncu arayacağımı biliyorsunuz. O da Diogo Jota'ydı demiş. Evet gerçekten yani Liverpool taraftarı için, onlar için hüzünlü, güzel, değişik bir andı. Ama onu korkunç sebeplerden dolayı oyunu alamadım demiş. Çok duygusal bir açıklama yapmış burada Arne Slot. Bir kez de Allah'tan rahmet dileyelim. Sonra demiş ki izlemesi harika bir maçtı. Futbolu harika yapandı bu. İyi bir maç isteyen 3 taraf vardı. Biz, Bournemouth, Wycombe. Çok doğru hocam. Gerçekten tam Premier Lig maçı. Çok keyifliydi. Gerçekten tebrik ediyorum. İzlemesi çok güzel. Tavsiye ediyorum. Yani futbolu seviyorsanız, gerçekten futbol izlemek istiyorsanız heyecan, tempo, teknik, taktik, mücadele, şans, azim ne ararsanız var yani Premier Lig'de. O yüzden iyi ki var. İyi ki bizimlesin diyorum. Zaman kaybetmediler. İyi bir yoğunluk vardı. Pes etmediler. 2-2 ulaşmak için mücadeleye devam ettiler. Geçen sezon burada onlarla oynamıştık ve 3-0 öndeyken bile mücadeleyi sürdürdüler.
Bugün karşılaştığımız takımın ne kadar formda olduğunu gördük. Bu onların başarısı. Yaz boyunca birçok oyuncu kaybettik ama zihniyetimizi kaybetmedik demiş. Çok doğru. Bournemouth'u burada kutluyor. Ben de dediğim gibi yani geçen sene özellikle son 8-10 hafta çok çok böyle yükselen formu vardı Bournemouth'un. Çok tehlikeli takım. Yani Tottenham ve United'ı galiba deplasmanda yendiler. Tottenham'ı yanlış hatırlamıyorsam 4-2 gibi bir skorla yendiler. Formda olunca sakatlık vesaire olmazsa az kadrolarıyla gerçekten çok güzel iş yapıyorlar. Geçen sene de galiba kulüp rekorunu kırıp 8. olmuşlar. Bu sene de hani biraz takviyeyle gene oralarda olacağını düşünüyorum. Maç sonu açıklamalarına baktım. Iraola da Bournemouth'un hocası bu büyük bir utanç demiş. Canlı olarak fark etmedim ama Anthony ve hakem bana açıkladı. Kişi tespit edildi. Harika bir futbol maçıydı. Sezonun ilk maçıydı ve bu tür şeyler hakkında konuşmak istemiyoruz. Doğal olarak. Bu aşamaya geçmiş olmanız gerekirdi ama insanlar doğru davranmıyor ve bu utanç verici. Attığımız her adımda bu tür şeyler oluyor ve bu büyük bir sorun. O yapması gerekeni yaptı. Semenyo için demiş. Hemen hakeme bildirdi. Aklını kaybetmedi ama muhtemelen son 2 dakikalarda bunu düşünüyordu. Liverpool menajeri ve oyuncular aynı şeyi hissediyor. Bir Liverpool taraftarı olmasına rağmen onları yanlarında istemiyorlar. Şimdi yetkililer ve polisle konuşması gerekiyor. Ama bu onun kafasında olacak ve böyle olmamalı. Tabi ondan sonra biraz etkilendi Semenyo. Ee, ikinci yarıya kadar hani o ilk yarıdaki süreden sonra biraz etkilendi. Gördüm ben de canlı izlerken. Dediğimiz gibi yani ırkçılığı sevmiyoruz, istemiyoruz. Hele Premier Lig'de hiç istemiyoruz. Bu arada Premier Lig uygulamasından da ilgili içerikleri, maç görüntülerini vesaire buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hem mobil uygulaması var. Hem web sitesinden takip edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan Premier Lig hayırlı olsun. Umarım güzel, keyifli bir sezon geçer. Bir sonraki maç sonunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.